Mewn rhifin nadoligaidd a byw yn yr ardd, gewn ni ddysgu sydd wedi'i canhwyllau. Hefyd cyngor ar sut i addurno heb wario ceiniog. A mi fydda i'n paratoi'r iarod ar gyfer sioe arbennig. Os dim rhaid i'ch gwaith chi yn y gegin fod yn galed ar ddiwrnod Dolig, mi allwch chi gael bach o amser i ymdrenna a mwynhau cwmni y teulu. Digon o hwyl ar gyfer yr hwyl. Nadolig Llawen! Byw yn yr ardd a Dolig Dudley, nos fercher ar S4C.